Nunca imagine que el silencio de mi propio hijo doliera más que cualquier traición. Lo vi aljars poco a poco, sin gritos, sin reproches, sin explications, simplemente se fue apagando, como una vela que se consume sin hacer ruido. Al principio no entendí las sus respuestas cortas, so mirada ausente el modo en que yo no buscaba mis abrazos ni me contaba sus días como antes. Pensé que era la adolescencia que el tempo lo curaría todo que bastaría con dar la espacio por el tempo, en lugar de curar termin de romper lo que quedaba entre nosotros. Recuerdo las tardes en las que me sentaba a esperarlo a la mesa preparando su comida favorita, fingiendo que todo seguía igual, aunque yo no se escuchaban sus pasos bajando las escaleras ni su risa lelenando la casa. El silencio se volvió mi compañero diaria, un eco que me recordaba todo lo que había perdido sin saber en qué momento exacto se había ido. No hubo un día concreto en el que dijera no quiero hablar simplemente un día dije hacerlo. Me torturaba pensando que había hecho mal, repasando cada palabra, cada gesto, cada castigo o consejo mal dado. Ser madre notre manual y a veces, sin querer, heremos a quienes más amamos creyendo que los estamos protegiendo. Quizás fue demasiado duro cuando necesitaba ternura. Quizás lo presioné demasiado para que fuera fort cuando en realidad solo quería que lo escuchara. Lo vi crecer con tanto orgullo miedo al mismo tiempo mi pequeño el que una vez me miraba con esos ojos llenos de confianza, ahora apenas me sostenía la mirada. Yo, turca, creí que el amor de madre bastaba para mantenernos unidos. No supe que a veces el amor necesita traducirse en palabras, en perdones, en silencios menos fríos. Hubo una tarde en particular que nunca olvidaré. Había vuelto del trabajo agotada, con la cabeza llena de preocupations y el corazón lleno de ganas de hablar con él. Lo encontré en su habitación, con los auriculares puestos mirando algo en su teléfono. Le pregunté si estaba y sin apartar la mirada de la pantalla me dijo bien. Solo hizo bien. Dos letras que sonaron como un portazo. Intenté insistir, le pregunté por sus amigos por la escuela. Por si necesitaba algo y su respuesta fue un simple nada. Sentísimo una barrera invisible se levantaba entre los dos. No quise discutir. Me retiré en silencio fingiendo calma, pero al cerrar la puerta de su cuarto, las lágrimas me traicionaron. Sentí que lo estaba perdiendo. Y no sabísimo recuperarlo. Pasaron semanas luego meses. Su silencio se volvió rutina. Yo aprendí a convivir con esa esencia presente. Preparaba el desayuno igual. Le dejaba notas con frases de cariño. Mensajes en su celular quedaban sin leer. Era como hablarle un fantasma. A veces lo escuchaba moverse en su habitación, hablar con alguien por teléfono, risa que antes llenaba mi alma ahora me dolía, porque no era mía no me pertenecía ningún pedacito de su mundo y entonces, empecé a recordar quizás todo como antes de lo creí. Quizás cuando se enferma el invierno no pude estar a su lado por el trabajo, o cuando discutimos por la probicelar con es grupo de amigos que no me daban confianza. Yo creía estar caído en dolo, pero él lo sentí como control. Creía protegerlo y en su corazón lo viví como desconfianza. Una noche, cansada de tanto silencio, decidí escribir una carta. Le hablé de mis miedos, de mis errores, de lo mucho que lo amaba aunque no supiera demostrarlo. Le pedí perdón. Aunque no sabía exactamente por qué. Doble el papel. Lo dejé sobre su escritorio y esperé. Pasaron 3 días y no hubo respuesta. Ni una palabra ni una mirada distinta. Pensé que no la había leído hasta que una mañana la encontré en el bachillerato arrugada, manchada de algo que parecía agua o lágrimas secas. No sé si eran las mías o las suyas. Esa imagen me partió el alma, pero en el fondo entendí que él no estaba listo. Que a veces el dolor necesita distancia para poder entenderse. Que los hijos también se rompen. Y a veces las madres somos parte de esas grietas. Hubo días en los que quise rendirme. Días en los que me repetía había hecho todo lo posible, que no podía obligarlo a amarme como antes. Pero cada noche, antes de dormir, me quedaba mirando una foto suya de niño, con las mejillas manchadas de helado y esa sonrisa pura que me iluminaba el alma. Y entonces algo dentro de mí se negaba a rendirse. Porque una madre no se rende aunque le duela, aunque le ignoran, aunque el amor no vilva en la forma que espera. Seguía cocinando su comida favorita. Seguía dejando la luz del pasillo encendida por si alguien decidía hablarme de nuevo. Era mi manera de dejar el consejo. Con el tiempo empecé a entender que el silencio de un hijo no siempre es odio, a veces es una forma de pedir espacio, de sanar, de crecer. Empecé a observarlo de lejos, a respetar su distancia, aunque cada día me doliera un poco más. Aprendí a estar sin invader, a amar sin insistir, a cuidar sin controlar. Empecé a escribir mensajes sin enviarlos solo para evadir el corazón. La en cada palabra que no que había una oración, que un devolviera, que un día me hablara, que pudiéramos mirarnos de nuevo sin rencor. Una tarde mientras ordenaba la casa encontré una libreta vieja. Estaba llena de dibujos, frases, pensamientos. Entre las páginas había algo escrito con letra temblorosa. A veces mi mam no me entiende,
Piro se qui queer. Isa phrase mi hizo lora como nunca. Fu como si por fin pudiera escuchar su voz sin hablara. Mi afere esas palabras como quien si afera a una esperanza. Porque aunque el silencio delier, es pequeño rastro de mi record que el lazo seguía, escondido bajo el orgullo, el miedo y las herdas del tiempo, desde entonces mi forma de amar cambi. Ya no espero que mi hable para demostrar cariño, le digo espacio pero también sales una taza de café lista por la mañana, cuernota una mirada que mes que mil palabras, no sé cuánto tiempo más durar este silencio pero ya no lo vivo como en castigo. Lo vivo como una pausa como en puente no cruzamos pero quizá que algún día recorreremos juntos. Porque una madre nunca deja de esperar, nunca deja de creer que su hijo volverá a amarla como antes, aunque si solo por un instante. Y si es dia lega si algún día vilva hablarme no le pediré explications ni perdones. Solo lo abrazaré. Porque el amor de madre no necesita palabras para entender que a veces el silencio también dice, te extraño. Los años pasaron sin pedir permiso como si el reloj se burlara de mí. Record en domen cada amanecer que el tiempo no se detiene aunque el corazón no esté listo para sec. Mi hijo crecía si hizo hombre ante mis ojos y sin embargo yo seguía variándolo como equal new que corría por el pasillo buscando refugio en mis brazos. Ya no hay ramos madre y hijo bajo el mismo techo, hay ramos dos extraños compartiendo una historia que se había quedado suspendida en el pasado. Cuando terminé la escuela y me dije que voy a estudiar a otra ciudad, sentí que me arrancaban algo de adentro. No lo detuve no pude hacerlo aunque un cardi gritaba per pedir el cuadra. Mi limite a sonreír a finger orgullo, mientras por dentro me cuadraba en mil pedazos. Lo ayudé a empacar sus cosas doblando sus camisas con el mismo cuidado con el que antes doblaba su ropa de nu. El hablaba poco y no quería presionarlo. A veces el amor se demuestra calando aunque duela y aquella fu mi manera de defarlo. Te apoyo, aunque me duela perdert un poco más. El día quis fu lo acompañé hasta el autobus. Recuerdo que el olía despedido y mis manos temblaban sin control. La dije que lo amaba como si esas palabras pudieran retenerlo un instante mis miabrazos, pero no fu el mismo abrazo de antes, fu breve distante, como si tuviera miedo de quedarse demasiado tiempo entre mis brazos. Cuando el autobus arranca vi algers por la ventana, supe que algo en mi también se iba con él volvía casa con el corazón vacío y esa noche el silencio fu más pasado que nunca. No había ruido no había rezas, ni platos por lavar después de la cena. Solo y que una casa demasiado grande para una sola persona. Me sentí en su cama lore hasta quedarme dormida, abrazando su almohada, buscando en su olor el consuelo que mi alma necesitaba. Los primeros meses sin él fueron una mezcla de orgullo y tristeza. Orgullo por verlo cumplir sus sueños, tristeza por no ser parte de ellos. Lo llamaba de vez en cuando, pero sus respuestas eran siempre cortas todo bien mam, estoy ocupado, te llamo después nunca llegaba, empecé a aprender el idioma del silencio, a entender que a veces los hijos necesitan alejarse para encontrarse, pero aún cada vez que veía su foto en mi celular, sentía una punzada de nostalgia que me atravesaba entera. Guardaba sus mensajes, por pocos que fueran como tesoros, le enviaba recetas, consejos, bendición. No siempre respondía, pero yo seguía escribiendo. Por cuando una madre deja de hablar el corazón se la marchita, while mi tenía tanto por decir. Una noche mientras cenaba sola, recordé una conversación que habíamos tenido años atrás. Era pequeño me había preguntado si los hijos podían dejar de cuidar a sus madres. Yo le respondo que el amor no se acaba solo cambia de forma. Esa frase me volva como un eco. Quizás su amor seguió a solo que ahora se expresaba distinto en su silencio en su distancia. Tal vez necesitaba su espacio para sanar lo que yo, sin querer había lastimado. Me aferré esa idea porque pensar lo contrario habría sido insoportable. Con el tiempo, supe que tenía paraja. No me lo dijo él, lo supe por las redes sociales. Una foto, un abrazo, una sonrisa que no me incluía. No sentí celos, pero una mezcla de alegría y tristeza. Alegría porque lo veía feliz, tristeza porque no fui yo quien lo veo sonreír as. Intenti escribirlo para felicitarlo, pero borré el mensaje una y otra vez. No quería parecer entremetida, no quería que pensara que envidia su vida. Aprendí a ser espectadora silenciosa su felicidad. Y aunque dolía también me daba esperanza si podía amar, si podía sonreír entonces el rencor hacia mí no lo había consumido del todo. Un día, después de casi año sin verlo, mi alem. Fue una llamada corta, pero suficiente para llenarme corazón de vida. Voy a oír unos días al pueblo, me dijo, no supe si reír o llorar. Pesa toda la semana limpiando la casa, preparando sus comidas favoritas, dejando su habitación como antes. Quería que el volver, sentira que su hogar seguía esperándolo intacto, que nada había cambiado aunque todo dentro de mí se fuera distinto. Cuando lo abracé sin pensar, al principio se cuidó y luego correspondí con un abrazo leve, fue suficiente.
lo mire yv en su rostro el hombre que se había convertido por un instante el nido que una vez fue. Los primeros días fueron extraños, conversations cortas silencios incómodos miradas esquivas, para que hemos dos desconocidos intentando recordar cómo hablar, no quis presionarlo, cocinaba, lo escuchaba cuando quería hablar, le daba espacio cuando se encerraba en su habitación. Una noche, mientras sin vamos me pregunta pronto, pues siempre me presionabas tanto. Esa pregunta me atrece, no supe qué responder, lo pensé y le dije la verdad, porque tenía miedo de que el mundo dejara sin darme cuenta, fui yo cuenta lo hizo. Mi mir en silencio, no dijo nada, pero en sus ojos vi algo diferente, tal vez comprensión, tal vez tristeza, no lo sé, pero algo en ese momento cambió. Durante esos días, descubrí que mi hijo no era el mismo niño había criado, era un adulto con sus propias heridas, sus propias formas de protegerse. Yo seguía tratando de quedarlo como si tuviera Dios, y él necesitaba que lo tratara como el hombre que era. Empecé a escuchar más y hablar menos. A preguntar sobre su vida sin opinar, sin juzgar, sin intentar corregirlo, y poco a poco el hielo se fue derechendo. Me conta cosas simples su trabajo sus planes sus miedos. Cada palabra suya era un regalo, había esperado tanto para escucharlo que incluso lo cotidiano me sonaba música. La última noche antes de que fuera lo encontré en la sala mirando una foto familiar. Le dije que lo amaba como siempre, pero esa vez no esperaba respuesta. Sin embargo, me sorprendí. Mi miró y dijo, yo también, mam solo necesitaba entenderte. No sé si fue el tono de su voz, o la forma en que lo dijo, pero sentí que mi dolor había valido la pena. No era una reconciliación completa, pero si el comienzo de una nueva etapa. Cuando volví a irse no loré como antes. Sentí paz. Había aprendido que los hijos no siempre están cerca físicamente, pero eso no significa que se hayan ido del todo. A veces solo toman distancia para crecer, y las madres debemos aprender a amarlos incluso desde el silencio. Desde entonces cuando pienso en él ya no me duele el silencio. Lo escucho como un suspiro que me dice que este que sigue su camino, y que de alguna manera seguimos conectados. Hoy cuando me despierto y veo el sol entrar por la ventana agradezco cada recuerdo, cada lágrima, cada palabra no dicha, porque entendí que ser madre no es tener siempre la razón, sino tener siempre el corazón dispuesto a perdonar, a esperar, a amar sin condiciones. Wong todavía hay días en los que su ausencia me pisa, también hay momentos en los que sonrío al recordarlo, porque con algún día vuelvo a volver a hablarme como antes no porque lo necesite sino porque lo sienta. Ways de cuando lig. Sabré que todo el silencio del mundo habrá valido la pena el tiempo sigue pasando lento a cruel como una marea que arrastra todo lo que alguna vez fue firme. Mi hijo ya no era un muchacho era un hombre hecho derecho con su vida sus metas su distancia. Yo seguía aquí en la misma casa, rodeada de los mismos recuerdos, pero con menos voces, menos motivos para poner dos platos en la mesa. A veces me descubrí hablando las fotos, contando tonterías delda como san viviera conmigo. Era mi forma de engatar el silencio, de sentir que todavía había un puente entre su mundo y el mío. Los días eran largos, las noches eternas. Me levantaba temprano hashakef a me sentaba en la ventana viendo pasar la gente con la sensación de que todos tenían a alguien esperándolos, menos yo. Mis amigas decían que debía rehacer mi vida, salir distraerme pero no entendían que una madre no puede reemplazar un amoras. Puedes llenar la casa de flores, de música, de visitas, pero el juco que deja un hijo cuando salía no la lina nada. A veces recibía sus mensajes cortos cordiales, casi formales, hola mam. Todo bien por aquí, me alegraban el día, aunque me doliera que fueran tan impersonales, como si yo fuera una antigua conocida y no la mujer que lo trajo el mundo. Me repetía que el menos estaba bien que eso debía bastarme. Pero la verdad es que una amada siempre que el amada sin motivo, una risa compartida ante extraño sincero. Lo veía en fotos con su novia, luego con su esposa, con sus amigos y aunque me alegraba su felicidad. Había una parte de mí que se encogia cada vez que vi que podía rir sin mí. El tiempo me enseñó que los hijos no son nuestros, que los creamos para que viulen, pero nadie me enseñó que hacer con las alas vacas cuando ellos ya no necesitan nuestro abrazo. Los ojos se acumularán en mi rostro como arrugas de espera. Cada línea era un recuerdo una conversación que no tuvimos una disculpa que perdí en el aire. Había noches en las que sobe canal de picano, cuando venía corriendo con los brazos abiertos, gritando mam. Esos sueños me dolían más que cualquier pesadilla, porque al despertarme encontraba sola, abrazando la almohada como si pudiera devolverme el calor de sus brazos. Aprendí a convivir con esa soledad, como quien convive con una vieja herida ya no sangra, pero sigue doliendo cuando cambia el clima. Una tarde cualquiera, son el teléfono, era él, su voz me tomó por sorpresa, temblorosa, más madura pero unreconocible. Mam, voy a ser pap. Me dijo no sé describir lo que sentí fue como si una luz se encendiera en medio de tantos años de penumbra. Veza Surabella.
An adi con una sonrisa que pude imaginar al otro lado de la ni lore en silencio sin poder articular palabra, mi felicita mi dijo querico conociera el bebé cuando naciera, esa noche no dormi, mi quedé mirando el techo, recordando el día en que yo lo sostuve por primera vez, tan fragile, tan mu. La vida, pensé tiene una forma extrata de seres ridiculos il di di qui naci mi nieta, viaje para verla, cuando la tuve en brazos tan pequeña y perfecta, sentí que el universo me daba una segunda oportunidad. Mira mi hijo y viances ojos un reflejo de ternura que jaca anos no via. En ese momento entendí algo a veces los hijos necesitan convertirse en padres para comprender lo que sentimos las madres. Mi abrazo y por primera vez en mucho tiempo, sentí que ese abrazo era sincero, sólido, lleno de vida. No hablamos mucho pero no hace falta. Su mirada lo dice todo. Los ojos que siguieron fueron más tranquilos. No hablábamos todos los días pero había cariño, había respeto eso era suficiente para mi corazón cansado. Iba a visitarlos de vez en cuando jugaba con mi nieta, cocinaba para ellos. Cada risa de Izanita era una curita en mis heridas. Cuando ella me la amaba obila, sentí que algo dentro de mi sanaba un poco mus. Sin embargo el silencio seguía ali discreto, escondido entre las palabras que nunca nos dijimos. Nunca hablamos de quellos hours de distancia de lo que nos rompi. Tal vez ninguno de los dos sabla como hasalo sin volver a sangrar. Con el paso del tiempo, mi cuerpo empezó a recordarme que la vida no es eterna. Los médicos me hablaban de cuidados de reposo de medicamentos. Yo solo pensaba en no preocuparlo, en no ser una carga. A veces él insistía en que fuera a vivir cerca de ellos pero yo siempre encontraba excusas. Le dije que estaba bien que me gustaba mi casa, mi jardín, mi silencio. Y era verdad pero también era miedo. Miedo de acercarme demasiado a perder otra vez lo poco que habíamos reconstruido. Una noche mientras estaba sentada en mi sillón favorito, recordé una frase que mi madre solía decirme, los hijos se eligen para aprender a volver. Y me pregunté si algún día mi hijo volvería no físicamente, sino emocionalmente completamente, como aquel niño que me contaba sus secretos antes de dormir. Me di cuenta yo no esperaba una conversación perfecta ni una disculpa, solo un momento de verdad, un instante de conexión que me hiciera sentir que adencuadaba algo entre nosotros. A veces me sorprendo imaginando que diría si tuviera la oportunidad de hablar sin miedo. Le contaría que lo amamos de lo que él podría entender que cada decisión que tome, incluso las que le dolieron, fueron por miedo a perderlo. Que ser madre no es tener respuestas, sino aprender a equivocarse una y otra vez intentando hacer lo correcto. Le pediría perdón no por mis errores sino por no haber sabido escuchar su silencio cuando más lo necesitaba. Hoy, cuando el sol entra por la ventana y vio el polvo bailar en la luz, pienso en todas las versiones de mí que existieron la madre joven, la madre cansada, la madre rota, la madre que aprendía a esperar. Cada una amas a su hijo con la misma intensidad, pero de maneras distintas. Aunque el silencio sigue siendo parte de nuestra historia, ya no lo siento como un enemigo. Es el espacio que llamas entre palabra y palabra donde el amor aunque invisible sigue respirando. He aprendido que a veces el perdón no liga con un, lo siento, sino con un abrazo, una mirada, un simple, simo estas mam. Y cada vez que escucho su voz aunque por un breve instant, sé que es amor que cree perdido sigue escondido calado pero vivo. Porque una madre nunca deja de amar, aunque el amor duela, aunque la distancia crezca, aunque el silencio dura nos. Lo que antes fue ausencia hoy es comprensión. Y aunque el tiempo me quite la fuerza y la memoria, sé que en alguien rincón de su corazón anvive mi voz, la misma que lo arrulaba de niño, suger endol que todo estaría bien. Y si algún día me mi pregunta que es el amor de madre, le diré que es esto seguir esperando sin exigir, seguir amando sin condiciones, y seguir creyendo. Incluso cuando el silencio parece eterno, cupo empieza a hablar cuando el alma ya ha calado demasiado, y el me lavaba banos guardando silencios que pesaban mis close a nos. Al principio fue solo un cansancio leve, algo que atribuía la edad o los días froz, pero luego vinieron los mareos, el dolor en el pecho, las manos temblorosas al despertar. Fui al médico mas por compromiso por preocupación convencida de que no era nada, pero so mirada seria y tenida, me hizo entender que no todo estaba bien. Tin que cuidarse. Me dijo que esa voz usan los doctores cuando intentan no asustarte. Mi habla de reposo de enlaces de tratamientos, yo asentí, aunque en el fondo sabli no tenía ganas de quedarme. Para seguir esperando una llamada que a veces no ligaba. Sal del consultorio con una mezcla de miedo y resignación. Camini despacio hasta casa mirando el cielo gris y pensando que tal vez mi cuerpo solo estaba cansado de aguantar tanto dolor guardado. No le conté a mi hijo de inmediato. No quería preocuparlo ni que sentiera obligación de venir. Había aprendido a no esperar nada a conformarme con saber que estaba bien pero el silencio de esos días fue diferente más denso más frío. Dormía mal y cuando lo hacía son con el de niño sentado a la mesa pidiendo que no lo dejara solo.
Eso soon os mi partian en dos un día. Mientras tomaba el café, vi su foto en la repisa y sin pensarlo marque su miro. Tarde en responder, su voz sonan apresurada distraída como si estuviera en medio de algo importante. Le dije que solo quería escuchar su voz que estaba bien. Mintiendo claro. El me dijo mam, luego te llamo? Sí. Wa colgi, mi qued mirando el corazón apretado. No, Lori. Solo me quedé quieta como tiempo si hubiera detenido. Entendí que la vida seguía su curso y que tal vez le empezaba a detenerse poco a poco. Los días siguientes fueron una rutina de silencios. Aprendí a vivir más despacio. Caminaba por el jardín. Hablaba con las plantas como si fueran viejas amigas. Les contaba cosas que nunca dije nadie. A veces me perca or su risa en el viento, o su voz lime destidlijos. Quizás era mi mente llegando con la nostalgia. O tal vez el eco de los recuerdos que se niegan a morir. Una tarde mientras regaba las flores me desmayé. Desperté en el suelo con el aguadero mendoza mi lado. El me dijo después que hablecido un susto. Que necesitaba descansar más que fumas que un accident. Fu un aviso. El cuerpo me estaba pidiendo lo que mi corazón ya sabía que era hora de soltar un poco. De dejar de finger que todo estaba bien. Mi vecina una mujer buena y discreta llama mi hijo sin discern. El lega 3 días después, cuando lo vi entrar, con esa mezcla de preocupación y culpa en los ojos, sentí una olida de emociones que no supe controlar. Quise abrazarlo, pero me contuve. No quería hacerlo sentir mal. Me toc la mano me dijo mama, porque no me dijiste nada. Le respondí con una sonrisa cansada, porque no quería que vinieras por obligación. Hubo un silencio largo de esos que pesan mezquilas palabras. Luego me abrazo y esa vez no fue un abrazo corto ni fru, fu largo tembloroso como si temiera perderme. Lor en su hombro en silencio sin decir nada, y él también lor. Es fue el momento en que comprendí que, aunque la vida nos había separado, el amor seguía intacto solo dormido. Durante las semanas que siguieron queda conmigo, me lavaba el médico cocinaba limpiaba, lo observaba moverse por la casa, y era como ver una versión adulta del nu que solía ser. Me hablaba con suavidad como si temiera romperme, y a veces me contaba cosas de su vida que antes me acordaba su trabajo, sus preocupaciones, sus miedos como padre. Escucharlo fue un regalo. Era como si el tiempo nos devolviera, poco a poco, las conversaciones que nos había robado. En las tardes nos sentábamos en el porche a ver el atardecer. Yo te el revisaba su teléfono y aunque no hablamos mucho había paz. A veces lo miraba de reojo y pensaba que yo no era el hijo que necesitaba de mí, sino el hombre que era mi cuidaba. Una noche, mientras me preparaba para dormir, me sentí en la cama love en la puerta. Me dijo mamá, perdoname por haber dejado sola tanto tiempo. No esperaba escucharlo decir eso nunca. Si me hizo un nudo en la garganta, le respondí no tienes que pedirme perdón hijo, así es la vida. Uno se va y otro se queda. Lo importante es que estés gaya ahora. El se acerca mi tom la mano y se sena mi lado. En ese momento sentí que el silencio de tantos años se disolvía entre nosotros. No con palabras, sino con ese gesto simple humano, lino de amor condenado. Con el paso de los días noté que la enfermedad me daba tregua. Tal vez era la medicina o tal vez era su presencia. El alma también se cura cuando el amor regresa. A veces me sorprendí riendum con él, cocinando juntos, contando historias viejas que antes no le interesaban. Lo vi a mirar las fotos antiguas con una mezcla de nostalgia y ternura. Un día, mientras sostenía una foto suya de pequeño, me no sabía que había deledo tanto mi silencio. Le contesté con una sonrisa, el silencio dual, hijo, pero también cita, me mira sin decirlo. Entendí que al fin me comprendía, pero el tiempo no se detiene yo sabía que su estado no sería eterna. Tenía su vida, su familia, su trabajo, un día me dijo que había regresar. Sentí un vacío, pero esta vez no hubo tristeza sino gratitud. Lo abracé le susurré al oído. Gracias por volver a casa. Me prometí que me llamaría, que vendría mes seguido y por primera vez le creí. Cuando se fue me quedé mirando por la ventana viéndolo alejarse, pero no con el mismo dolor de antes. Esta vez no era una despedida, sino un hasta pronto. Esa noche recé, no pidiendo más tiempo sino agradeciendo el quietud. Entendí que a veces la vida nos da segundas oportunidades disfrazadas de enfermedad de fragilidad de finales que no lo son. Aprendí que el cuerpo se cansa, pero el amor no. Que aunque el corazón duela seguiendo con fuerza por los que ama. Hoy, cuando miro mis manos temblorosas arrugas que cuentan mi historia, ya no veo la soledad, veo el amor sobreviviente. El que agana la distancia, los años los silencios, aunque es que mis días son cada vez más lentos, también sé que he vivido lo suficiente para entender que el amor de una madre nunca desaparece solo se transforma, se adapta si es más sabio más calado más eterno. Porque al final cuando el cuerpo empieza a fallar, lo único que realmente importa es saber que fuiste amada,
Aunque hea cedo tard, y yo lo fui per el después de que mi hijo regresa a su vida, la casa volvía a cuidarse en silencio, pero esta vez era un silencio distinto, mes suave, menos cruel, ya no era isvac que me ahogaba, sino una calma que me abrazaba, tal vez porque sabía que, al menos esta vez no me había cuidado solo por olvido, sino porque él tenía una vida que continuar, y eso me daba paz. Aun así sus esencias seguían pasando en los días largos, me levantaba temprano, tomaba mi café, y miraba por la ventana esperando un mensaje, una llamada, un pequeño gesto que me recordara que todavía pensaba en mí, pero cuando no legaba nada, en lugar de llorar, empecé a escribir. No sabía muy bien por qué, solo sentía la necesidad de dejar algo DEJÓ, algo que cuidara aunque nunca lo liera. Asnas eran mis cartas largas torpes, llenas de amor y de recuerdos. Las escribía en un cuaderno viejo, con letra temblorosa como si cada palabra fuera un lo que me y otra vez a él. La primera carta fue la más difícil. Empecé con un querido Hijo, y luego me quedé mirando la hoja en blanco durante minutos. Chukai podía dejarlo que no hubiera dicho con lágrimas. Le conté que lo extraaba pero sin reproches. Le hablé del jardín de si las flores seguían creciendo aunque a veces olvidara regarlas, como metáfora de nuestro amor que sobrevive incluso cuando periqui marchado. Le dije que lo vi en cada rincón la casa en el salón donde dormí la siesta, en la mesa donde hacía sus tareas, en el pasillo donde colgaban sus raíces. Le confesé que a veces hablaba sola, pero que eso no era locura sino necesidad. Porque cuando una madre se queda sola, su voz se convierte en compañía. Terminé la carta con un te amo siempre, aunque no me escuches. La doble con cuidado y la guardé en una caja de madera, como si fuera un secreto demasiado valioso para perderlo. Con el tiempo, escribir se volvió mi rutina. Cada semana una carta nueva. Algunas para él, otras para mi nida, aunque apenas supiera escribir su nombre. Le contaba cosas simples si el sol entraba por la ventana, si vamo el viento hacia bailar las cortinas, si el mundo seguía girando en cuando yo lo miraba más despacio. A mi nieta la decha que su abuela la amaba sin medida, que ojal algún día pudiera leer mis palabras y entender que la vida se pasa tan rápido que no vale la pena guardar rencores. En una de esas cartas le conté la historia de su padre, no la de los años de distancia, sino la del niño bueno, curioso lleno de las que me hacarir con sus ocurrencias. Quería que lo recordara no como el hombre ausente la vida al tiempo molderan. A veces mientras escribía me sorprendía llorando. No eran lágrimas de tristeza sino de ternura, era como si por fin estuviera teniendo esas conversaciones que nunca pudimos tener. Le pedía perdón por mis errores, por mis silencios, por haber querido protegerlo tanto que terminé asfixia un dolo. Le agradecía por haber vuelto por cuidar de mí, por haberme devuelto un poco de esperanza. Escribir me hizo entender algo que nunca antes había comprendido del todo, que el amor no necesita respuesta. Basta con sentirlo, con dejarlo ser, con expresarlo aunque nadie lo escuche. Pasaron meses, a veces recibía su llamada breve pero sincera. Me hablaba de su hija, de su trabajo, de su esposa. Me mandaba fotos de la nieta llegando, rendo, creciendo. Cada imagen era como una carta suya, sin palabras, pero llena de vida. Un día me dijo, mam te extraño, no pude responder de inmediato. Era la primera vez en muchos años que lo decía sin un tono de compromiso. Fue espontáneo natural. Yo también Hijo le respond, was anoche dormí tranquila como hacía tiempo no lo hacía. Las cartas siguieron creciendo una sobre otra hasta llenar tres cajas. A veces pensaba en enviarlas pero luego decidía que no. Eran mías, eran mi manera de seguir hablando sin interrumpir su mundo. Me gustaba pensar que alguien diría cuando yo no estuviera lelas encontraría, que al leerlas entendería que nunca dejé de amarlo, ni siquiera cuando el silencio era lo único que teníamos en común. Me imaginaba su rostro. Lendo mis palabras descubriendo entre líneas todo lo que nunca me atrevía a decir en voz alta. Es pensamiento me bastaba para seguir. Hubo una carta que me costa especialmente. Era la que empezaba con si algún día no estoy. Me temblaba la mano mientras la escribía. No era una despedida, sino una manera de dejar algo más que recuerdos. Le conté que no debía culparse por nada, que la vida no siempre nos da tiempo para corregir los errores, pero siempre nos da la oportunidad de amar mejor. Le pedí que cuidara de su hija con paciencia, que la escuchara cuando calara, que no repetiera mis silencios. El amor no siempre necesita palabras, pero si presencia, le escribí. Cuando terminé besé la guardé al fondo de la caja, como quien entierra un pedazo del alma. Con el paso del tiempo, mi salud fue decayendo otra vez. No era algo grave, decían los médicos, pero yo sabía que cuerpo tiene su propio lenguaje while me hablaba con cansancio. No lo quise alarmar, solo le dije que estaba más lenta, más torpe, pero feliz. No mente había aprendido a vivir con lo que tenía, eso me bastaba. Un día, mientras ordenaba las cajas de cartas pensé que tal vez era hora de dejar una de ellas para él por si acaso. Escribí una nota en la tapa. Para cuando quieras saber todo lo que nunca te dije.
No sabía liria pronto o después de mi partida, pero en el fondo, eso ya no importaba. Lo importante era que mis palabras existieran que mi amor quedara escrito. Una tarde mientras el sol se escondió el cielo se pintaba de naranja, recibí un mensaje soy pasaremos el fin de semana contigo. Sentí una emoción que me devolví la energía perdida. Preparé la casa como si fuera una fiesta, horny su pastel favorito puse flores en la mesa. Cuando llegaron mi nieta corrigía a mí, gritando abuela, y abrazam en canisa inocencia cura todo. La miré y pensé esto es la vida, mi hijo me abraza también. Y aunque fue un abrazo breve tenía un querido nuevo mes tranquilo mes maduro. Durante la cena hablamos recordamos cosas del pasado. No hubo reproches solo gratitud. Esa noche, mientras los escuchaba reír desde el carta de invitados me di cuenta de que la vida al final siempre encuentra la manera de reconciliar lo que alguna vez se rompe. Cuando se fueron me dijeron una foto enmarcada de los tres juntos, la puse sobre la repisa junto a las cartas. La miro cada aunque a veces me duele pensar en el tiempo perdido sonrío. Porque no hay rencor solo amor. Un amor mes silencioso, mes maduro mes libre. Esas cartas que nunca envies convertirán en mi legado. No son palabras de una madre desesperada sino de una mujer que aprendí a amar sin esperar retorno. Cada joya es una prueba de que el amor puede sobrevivir al silencio a la distancia, incluso al olvido y aunque tal vez nunca las li yo sé que en algún rincón de su corazón él las siente. Porque cosas que no necesitan papel para ser entendidas. Y sigo escribiendo una carta mes cada tanto, no para él ni para mí, sino para el tiempo, porque el tiempo, aunque a veces nos roba momentos, también nos da la oportunidad de dejar hulas. Y yo quiero que las mías cuando él las encuentre le digan lo que siempre supiera que lo amé más all de la palabra, del silencio y del fin. El tiempo cuando una envigicia no corre camino despacio, casi en silencio como si no quisiera asustarte. Ya no hay días que sienten largos ni cortos, solo días que son. Me levanto con el amanecer aunque ya no tengo prisa. El cuerpo me duele más seguido, pero no me cuello. He aprendido que el dolor también es una forma de estar viva. Camino despacio por la casa, me apoyo en los muebles, toco las paredes como si fueran villas amigas. Cada rincón guarda una historia, una risa, una lágrima. La casa se ha vuelto un museo de recuerdos y la última visitante. A veces me sorprendo hablando a las fotos a mi hijo a mi nieta, a mi esposo pues fuhes tantos ojos, les cuentos y amanecia, o quel gator del vecino volvía a tener cralas, o quel la sopa me queda más salada de lo quería. Son pequeñas conversations que me mantienen curada. Mi hijo me llama con más frecuencia ahora. A veces solo para saber si tomé mis medicinas, si fui el médico si necesito algo. Su voz ya no suena distante, suena solida, adulta, tranquila. A veces me dice mam, me gustaría tener megas tiempo para verte. Yo le respondo lo de siempre, tiempo no si tiene. Hijo, si hace. Els queda calado como si mis palabras lo hicieran pensar. Sé que su vida está llena de responsabilidades de horarios dependientes. Y aunque a veces lo extraño con un dolor que no se va, he aprendido a no reclamarlo. Las madres envejecemos en silencio para no ser una carga. Para no estorbar la vida de los que amamos, aprendemos a contentarnos con los recuerdos, a mirar hacia atrás con ternura, incluso cuando lo que vemos nos duele. Mi nieta Cris Ropido, ya sablir el otro de mi película cantar una historia, de cuando pap era chiquito, la conté de las veces que caía en el jardín, de si mo la roba porque no quería ir al colegio, de las noches en que me pedía que le cantara. Ella se rí y mientras la escuchaba sentí que algo susurraba dentro de mí, un círculo invisible que me devolvía la paz. La miré pensé, es como la vida se renueva así es como el amor sigue existiendo. Porque aunque mi hijo y yo tuvimos años de distancia su hija me ha devuelto parte de lo que perdido. Ella no sabe lo que representa para mí, pero cada abrazo suyo me recuerda que aún tengo razones para cuidarme un poco más. Hey días en los que mi cuerpo me traiciona, me cuesta levantar las manos me tiemblan en mis la vista se nubla, pero no tengo miedo, he heca las paces con la idea del final, no con resignación, sino con serenidad. Le he escrito al destino tantas veces, que ahora solo me queda esperar su respuesta. A veces pienso en mi hijo en si mo reaccionar cuando ya no esté, no quiero que sufra, no quiero que se culpe, quiero que entienda que todo lo que hace, incluso lo que hace mal, fue por amor. Y que si me voy antes de que alcance discern, TMO, una la última vez no importa porque yo ya lo sé, lo he sabido siempre incluso cuando no lo diquía, he dejado mis cosas preparadas, mis papeles en orden, mis cartas guardadas, mis fotos en cajas etiquetadas. No es tristezas cuidado. Las madres signos quedando incluso cuando no estaremos para hacerlo. En una de las cajas puse una nota para él, no lors por mi hijo.
Samiras al cielo y estrella mes brillante, sabras quisego contigo, la escribí sin la grimes con una sonrisa picuito, de esos que solo se tienen cuando el alma entendí lo esencial. Los días tranquilos me los paso en el jardín. Me gusta sentarme bajo el roble don solíamos jugar cuando él era niño. El viento me vlajas y a veces juro escuchar su risa mezclada con el murmullo de las ramas. Cierra los ojos y lo veo corriendo hacia mí con los brazos abiertos con los mismos ojos salinos de vida que ahora veo en su hija. Es en esos momentos cuando entiendo que el tiempo no nos roba quienes amamos, solo los transforma, los lleva a otros lugares dentro de nosotros. Mi hijo ya no corre hacia me como antes, pero vive en mis recuerdos en mis pensamientos y mis oraciones. Una tarde, mientras tomaba té en el porche, lo vi llegar sin avisar. Traía force mi flor favorita, solo quería verde mam, mi DEJÓ, sent un nudo en la garganta, mi abraza con fuerza, y en ese abrazo entendí la vida me había devuelto lo que creí perdido. Mi conta que había leído algunas de mis cartas, la vecina sin querer le había mencionado que yo escribía. No todas, solo unas cuantas que había encontrado en una calle que DJ sincerar. No subliquí te dali tanto, mi DEJÓ con voz temblorosa. Le respondí el amor también duel hijo pero duel bonito cuando encuentra algo por sanar. Mi mir con los ojos brillosos y no hazo falta mis. No hay palabras que pueden describir lo que es vera tu hijo morar con amor después de tanto tiempo de distancia. Few como respira después de dos bajo el agua. Esa noche cenamos juntos. Mi pidi que le cantara de cuando él era pequeño y lo hais. Nos reímos, loramos, recordamos. Era como si el tiempo por fin nos diera tregua. Le mostré algunas cartas las que yo sentía que debía leer. Las dems las guardé. Algunas cosas creo deben cuidarse entre una madre y el papel que fue testigo de sus lágrimas. Cuando se fue mi dijo una promesa, voy a venir cada semana mam. No quiero perder ni un día más contigo. No le dije nada solo lo abracé. Aprendí a no pedir promesas que la vida a veces no puede cumplir. Pero lo que me conmoví fue la forma en que me mira antes de irse. Esa mirada que deja todo sin necesidad de palabras perdón amor. Y una especie de paz compartida. Ahora mientras escribo esto siento que cada día pesa menos el paso. Lo que antes era dolor hoy es en si anza. Lo que antes fue soledad hoy es memoria. Estoy villasi pero mi corazón está más joven que nunca. Ya no me atormentan los porque, ni los se hubiera, solo agradezco haber amado tanto que doli, haber esperado tanto que aprendí paciencia, haber perdonado tanto que encontraré la paz. He pensado mucho en el final, no me asusta. Me gusta imaginar que cuando ligue es de cerraré los ojos y escucharé su voz la misma como cuando era niño. Tal vez no si su voz real sino el eco de todos los recuerdos que guardé pero será suficiente. Porque si hay algo que una madre salva consigo es el amor de su hijo. No importa cuántos silencios cuántas distancias, cuántos años, es amor una vez sembrado no muere nunca. Así que cada mañana cuando el sol entra por la ventana saludo al día como si fuera un regalo a cada antes de dormir. Le hablo a la luna, como si fuera el puente entre mi alma y las cuidado donde quiera que esté. Dial que su madre está bien, que ya no duel. While viento suave, paris responderme, lev endos mis palabras hacia el cielo, donde se cuelgan de volvermos a encontrarnos sin silencios, sin distancias, sin tiempo. Dicen que cuando la memoria empieza a fallar el corazón recuerda por nosotros, por eso empecé este diario no para que alguien lo lea algún día, sino para no olvidar quien soy quien fui a quien amé más allá de todo. Es curioso durante tantos años llené cuadernos con listas de compras recetas, notas sin importancia, y ahora cada palabra que escribo pesa como si fuera una despedida. A veces me tiembla la mano al escribir, while las letras se desordenan, pero no me importa. Este diario no busca ser bonito ni perfecto, busca ser mío. Lo guardo bajo la almohada y cada noche antes de dormir escribo un poco. Algunas páginas están manchadas de lágrimas, otras de café, otras solo de silencio. Pero en todas hay amor, el amor de una madre sig viva en cada recuerdo, en cada respiro, en cada palabra. Empiezo casi siempre hablando el aunque sé que nunca leer estas líneas. Hoy soy hijo, le escribo. Soy que eres nido otra vez, que corrias hacen con los brazos abiertos, que mi deck es que no me fura. En esos sueños, todo es tan real que el despertar tengo que recordar que el tiempo pasa, que no somos los mismos. Pero hay algo que no cambia el amor que siento. Es amor es turco paciente infinito. No entiende de distancias ni de silencios, ha sobrevivido a todo a los al orgullo al cansancio. Y mientras lo escribo, me doy cuenta de que este diario no es una historia triste, sino una historia de amor en su forma más pura, más humana, más imperfecta. He aprendido a vivir con la soledad como quien aprende a convivir con un viejo dolor de Jesus molesta, pero ya no duele tanto. A veces me acompaña el sonido del reloj es tic-tac constante para recordarme que el tiempo sigue, aunque me parezca detenido. Escucho a las niñas del barrio llegando a fura, y me recuerdan a él. Me gusta verlos correr curse res levantarse.
In cada uno de esos gestos hienico de mi hijo de lo que an viven mi memoria. La vida es un ciclo y aunque estoy en la part final del mío. Encuentro consuelo en saber carpuyen su hijo y en las generaciones que vendrán sin siquiera saber mi nombre. En las tardes escribo sentada junto a la ventana donde entra la luz dorada del atardecer. Esa hora del día siempre me ha parecido sagrada. Es el momento en que el sol parece cansado, como yo pero aún sigue brillando. A veces me cuido mirándome la luz se apaga lentamente y pienso en la vida también se apaga despacio con dignidad, sin hacer ruido. Escribo sobre eso, sobre la manera en que uno aprende a aceptar que todo tiene su final, pero también escribo sobre las cosas pequeñas que me sostienen el olor del pan recién hecho, el canto de un pájaro que siempre se posa en la misma rama, el saludo amable de un vecino y una llamada inesperada de mi hijo. Son detalles diminutos, pero llenos de vida, y la vida al final es eso una colección de pequeños milagros que a veces olvidamos mirar. Mi hijo vino hace poco, me trajo un abrigo nuevo, porque que el invierno este no sería más frío. Mi uda ponermelo, y mientras me abrocaba los botones sentí sus manos grandes y lightas, las mismas que alguna vez sostuve cuando eran pequeñas. Lo miré a los ojos y quais defaral tantas cosas, pero me las guardé. No porque no las mereciera, sino porque aprendí que el amor no siempre necesita palabras. Me quedé calada y él también, pero en el silencio, creo que nos hallamos todo al irse mi beso en la frente y me dijo te quiero mam. Ya yo aunque no respondí, sentísimo esas palabras se quedan en mi piel, como una bendecen. Esa noche dormí tranquila. En mi diario escribí. Hoy mi hijo me dijo que me queer, ya pudo dormir sin miedo, he pensado mucho en el perdón, no en el quespide ni en el queda, sino en el que se siente. Perdonarse una misma es lo más difícil. Perdonar por no haber sido perfecta, por haber gritado cuando debiste callar, por haber calado cuando debiste hablar, por haber amado tanto que olvidaste amarte. Yo me he pasado la vida intentando ser buena madre, pero nadie nos enseña cómo hacerlo. Solo nos dicen que debemos amar y lo hacemos, con torpeza, con miedo, con todo lo que somos. A veces pienso que si pudiera volver atrás haría las cosas de otra manera, pero luego me detengo y entiendo que no, que todo lo que padecluso lo que doli, me trajo hasta aquí este momento de paz, esa paz aunque leg tardes mi recompensa. Mis días son tranquilos, me levanto temprano, hago leo un poco, mi nieta me visita los domingos, me encita sus dibujos, me cuenta historias de su escuela, y cuando se ríe, me ilumina la casa entera, su risa me cura de cosas que la medicina no puede, cuando se dijo su taza en el fregadero a me quedo escuchando el silencio, pero ya no me pesa, el silencio cuando se acepta se vuelve compañero. A veces lo rompo hablando el air contando a mi esposo lo que pasa en el día, o agradeciendo por haber tenido una vida llena de amor, aunque no haya sido fácil. El diario este casi lino. Me quedan unas pocas páginas, y me da miedo terminarlas como si el hacerlo cerrar el último capítulo de mi vida. Pero también siento que es necesario. He dejado una nota al final para mi hijo por si alguien día lo encuentra. No es una carta de despedida, sino de gratitud. Le escribí gracias por ser mi motivo. Incluso cuando no estés gracias por enseñarme que el amor no se mide en palabras, sino en la forma en que sobrevive el tiempo. Lisa alguna vez dudas de según recuerda estudiarme desde antes de conocieras, y te seguir amando incluso cuando ya no existe el tiempo. Palabra que dijo en este diario es una semilla. Quizzes nadie las lee, pero eso no importa. Lo que importa es que fueron plantadas con amor. La vida no se trata de dejar grandes hulas, sino de haber amado de verdad. Y se mi historia serve para que alguien en algún lugar abrace mis great menos o se atreva a decir te quiero. Antes que se tarde, entonces todo habrá valido la pena. Esta noche, mientras escribo, escucho la lluvia caer. Y la tierra mojada e infancia a hogar. Cierro los ojos y por un instante siento todo este bien. Que el pasado ya no duele, que el presente me pertenece, y que el futuro, aunque breve, será amable. Le pido a Dios solo una cosa y cuando llegue el momento, me dejar tranquila sabiendo que ame tanto como puedo. Y si alguien de mi hijo aber este cuaderno y le mis palabras, quiero que sepa que no hay rencor ni tristeza solo amor. Que la vida fue hermosa incluso en su dureza. Que los silencios se llenaron de perdón y que mi corazón, cansado pero en paz, siglashendo por él. Porque una madre nunca deja de serlo ni siquiera cuando deja de existir. Hay días en que miro mis manos y no las reconozco. Son las mismas que alguna vez fueron suaves llenas de energía para cocinar, lavar, abrazar, curar heridas. Hoy son manos cansadas, líneas divinas marcadas y arrugas profundas como si cada línea cantara una historia que nadie leía. A veces las acaricio y pienso en todo lo que hecho sin pedir nada cambio. Con estas manos sostuve mi hijo por primera vez, temblando de miedo de amor. Con ellas lo alimene, lo abrigue, lo defende del mundo. Con estas manos también limpia lágrimas, lave ropa hasta el amanecer. Escribe cartas que nunca envié seré puertas con dolor para que él pudiera abrir las ollas.
La vida de una madre entendí con los años, no se miden los días que vive, sino en las renuncias que hay sin que nadie les note. A veces cuando la casa está en silencio me gusta cerrar los ojos y volver atrás. Recuerdo los días en que era joven, cuando el amor pereterno y el futuro estaba lleno de promesas. Recuerdo a su padre, con su sonrisa traviesa y sus manos firmes decía nimdum que juntos podíamos con todo, ramos pobres pero ricos en su yuaz, y aunque la vida no fue fácil no me arrepiento. Trabajé sin descanso, muchas veces sin dormir, solo para que mi hijo no le faltara nada. Pero con el tiempo aprendí no basta con darlo todo, también hay que aprender a darse espacio a cuidarse. Yo nunca supe hacerlo, me dediqué tanto a los demás que un día me miré al espejo y no supe quién era, y sin embargo, no cambiaría nada, porque aunque perdí partes de mí en el camino, también encontré el amor más grande que existe el de ser madre. Recuerdo los años en que mi hijo era pequeño y creía que yo tenía todas las respuestas. Me miraba con esa confianza absoluta que solo los niños tienen. Sisiscaya corría a mis brazos se tenía miedo buscaba mi voz. En esos momentos sentía que el mundo tenía sentido. Pero los niños crecen y en día de John de preguntar de abrazar de necesitar como antes. Es natural lo sé pero nadie te prepara para el silencio que viene después. Nadie te dice que el amor de madre se convierte en un amor que espera, que observa desde lejos que sonríe duela. Yo aprendí a amar en silencio sin pedir nada solo con la esperanza de que alguien de él recordara quien fui para el tiempo pasa en rápido casi no lo vi venir. Un día dejé de ser mam y pasé a ser esa hora. Dejé de estar en el centro de su vida para convertirme en una figura del fondo una voz que a veces llamaba, una foto enmarcada en una estantería. Al principio me dolía, me preguntaba si había hecho algo mal, si había dicho algo que lo alegara. Pero luego entendí que no era culpa de nadie. Así es la vida los hijos se van, las madres se cuidan, no hay maldad en eso solo destino. Sin embargo, aceptar no significa dejar de sentir. A veces el amor dura más cuando se entiende. Me gusta pensar que mi juventud no fue en vano, que cada sacrificio, cada desvelo, cada noche sin dormir tuvo sentido. Cuando miro a mi nieta lo confirmo. Ella es la continuación de todo lo que amé. En su risa vive la niña que fui en su mirada está el reflejo de su padre y en su ternura encuentro la recompensa que el tiempo me debía. Ella me recuerda cuanto mi cuerpo envejezca parte de mí sigue viva en las generaciones que vienen. A veces me toma la mano y me dice, abuela, tus manos están arrugadas porque tienen muchas historias. Yo sonrío porque sin saberlo me ha dado la definición más hermosa del paso del tiempo. La vida está llena de cosas que nadie ve la madre que compré para que su hijo coma caliente, nadie ve las lágrimas que secan rápido para no preocupar, nadie ve los miedos que se esconden tras una sonrisa, nadie ve los tequiero que se calan por regalo, ni las noches en que una se despierta esperando or una lalav llorar en la puerta. Pero aunque nadie lo ve, una madre lo sabe, aunque no lo gan los hijos, tarde o temprano, también lo saben. Puede que no lo admiten en palabras, pero lo llevan dentro, como una raíz invisible que los sostiene incluso cuando creen haber olvidado. A veces me siento frente al espejo me hablo como si me hablara la mujer que fui, le digo, gracias por no rendirte. Porque hubo días en los que estuve al borde, cansada, frustrada, triste y en ese seguí por él, por mi hijo. Porque aunque la vida me quitara fusas el amor siempre me las devolví, le digo a esa mujer del espejo que no fui perfecta pero fui valiente, que cometí errores pero siempre desde el amor, que se equivoca muchas veces pero nunca deja intentar, y mientras me miro, pienso que si mi hijo pudiera ver todo lo hice por él, no con los ojos, sino con el corazón. Sabría que todo lo que soy fu y seré tiene su nombre grabado. He aprendido que la vida se compone más de ausencias que de presencias. Aprendes a vivir con lo que falta, con lo que ya no es. Pero también aprendes a agradecer lo que era. Yo agradezco los recuerdos, los momentos buenos y malos, las risas, las discusiones, los abrazos. Agradezco haber amado tanto que en mi duela. Porque el dolor aunque parezca castigo también es prueba de que el amor existe. Why si existe? Entonces todo vale la pena. A veces pienso en que le diría mi hijo si pudiera volver esos ojos. Le diría que no crezca tan rápido, que me deje seguir abraz indolo en poco más. Le diría que no teme lograr, que ser fuerte no significa no sentir. Le diría que el tiempo pasa, pero el amor no. Le diría que la vida no siempre de segundas oportunidades, así que hay que cuidar las que tenemos. Pero también le diría que lo entiendo que no lo culpo. Que sé que la vida lo leva lejos, que sé que no fue por falta de amor, sino por exceso de vida. Esta tarde escribí algo en mi diario. La juventud se va pero el amor no envejece. Lo escribí mientras el sol se esconde y me di cuenta de que es verdad. El cuerpo cambia, el rostro se apaga, pero el corazón cuando ama de verdad, no conoce la vejes. Todavía siento el mismo impulso de cuidar, de esperar, de perdonar. Todavía me emociono cuando escucho su voz, todavía sonro cuando me llama mam. Aunque sé que el tiempo es finito, el amor no lo es.
el amor de madre no termina, simplemente cambia de forma, si vuelve invisible, como el aire, pero sigue sosteniendo todo. He aceptado que no todo lo que hay ser recordado, ni todo lo que di ser comprendido, pero ya no me duele. Lo important no es que el mundo lo sepa sino que mi corazón esté en paz. Porque una madre no ama para ser reconocida ama porque no sabe hacerlo de otra manera. Le es amor ancalado, es la fuerza más grande que existe. Esta noche mientras el silencio en la casa, cierro los ojos y escucho mi propio respirar. No tengo miedo, me siento en paz, aunque el espejo me devuelva el rostro de una anciana. En mi interior sigo siendo la misma mujer que una vez corrí tras un niño que se le escapaba riendo, la misma que lo abraza cuando tuvo miedo, la misma que lo espera cuando se elige, la misma que hoy lo segamando en silencio. Pero con toda el alma, nunca pensé que la guerra un bao de hablar no me dera miedo. Durante años la vi como una sombra lejana algo que le pasaba a otros, no a mí sí, pero ahora la siento cerca, no como una amenaza sino como una presencia silenciosa que me acompaña, que me susurra que descanse que todo está bien. Es curioso cuando más cerca estoy del final, menos miedo tengo. Tal vez por con los años no aprendo para morir no es dejar de vivir sino dejar de dolor. No es un castigo, es un descanso, aunque mi cuerpo sabe poco a poco, mi alma se siente más viva que nunca. Me paso los días escribiendo, recordando, agradeciendo, he dejado de pelear con el tiempo ahora lo abrazo. Cada amanecer me parece un regalo, cada noche un ser amable, ya no cuento los días que me quedan sino los que viví. Cuando los repaso, aunque hubo dolor, waso al final es lo que importa, a veces me siento en el jardín a mirar el cielo tratando de imaginar si podemos ser el otro lado. No lo pienso como un lugar oscuro sino como un sitio tranquilo, aleno de luz donde el alma puede descansar sin piso, sin recuerdos que duelen. Imagino cual me espera mi esposo con la misma sonrisa de cuando éramos jóvenes. Imagino que me tiene la mano a mi dice, hiciste lo suficiente ahora te toca descansar. Yo le respondo, sí, pero de mir una vez memes a nuestro hijo. Porque, aunque me siento lista hay un amor que nunca suelta del todo, el amor de madre no conoce fronteras ni siquiera la de la muerte. Mi hijo me visita cuando pude, lo veo mes cansado mes serio, con el cabello cubierto de canas que me recuerdan lo rápido que pasa el tiempo. A veces se sienta conmigo en silencio y no hace falta decir nada. Me gusta observarlo, ver si mo mueve las manos, si mo respira, si mo piensa. Cada gesto me parece un milagro, una prueba viva de que todo vale la pena. Hay momentos en que me toma la mano y me dice, mam, te ves bien, yo sonrío aunque sé que mis ojos ya no brillan como antes. No quiero que se preocupe, no quiero que mi partida sea una carga sino una lección en la de vivir con amor, incluso cuando se acerca el adiós. Le he dejado varias cartas escritas con cuidado, una para cada momento que creo que podría necesitarme. Una para cuando esté triste, otra para cuando se sienta solo, otra para cuando su hija crezca y le pregunte por mí, en una de ellas le puse, cuando crees que ya no pides mis acuridad de mí, yo también estuve cansada y aún así seguí, no porque fuera fort, sino porque te eras mi razón, mientras escribieses palabras lore, no de tristeza, sino de amor. Porque entendí que aunque mi cuerpo se detenga, seguiré viva en él, en su memoria, en cada gesto que aprendí de mí sin darse cuenta. Hay noches en las que me cuesta dormir, no por dolor sino porque mi mente no quiere calar. Me vienen imágenes del pasado me hijo de no queriendo por el pasillo, el olor de la sopa recién hecha, la risa de mi esposo, las canciones que cantaba mientras lavaba la ropa. Son recuerdos tan vivos que a veces siento que podría extender la mano y tocarlos, pero cuando intento hacerlo desaparecen, como humo. Y entonces comprendo que no se trata de aferrarse lo que fu, sino de agradecer haberlo tenido. Agradecer que fu madre, que fui amada que pude amar con toda el alma. El otro día con mi madre, estaba joven con su cabello recogido y su voz dulce. Mi miró y me dijo y es horahija, pero no lo dijo con tristeza sino con ternura. Al despertar, no sentí miedo sino paz. Como si me estuviera preparando poco a poco para ese encuentro que todos tememos y que sin embargo es parte natural de la vida. Desde entonces he dejado de pensar en la muerte como un final, la vio como un regreso al silencio a la calma a la luz. Quizás, si hay algo después, también un regreso a los que amé. Mi nieta vino air, mi trajo un dibujo ella su padrillo tomados de la mano bajo un sol enorme. En la esquina escribí con letras torcidas la abuela siempre brilla. No pude evitarlo. Lo abraxa fortava allí, hace algún día no me ves mira al sol. Y estaré. Ella me mira con esa inocencia que solo las niñas tienen mi dijo. Entonces nunca te voy a dejar ir. No supe que responder. Solo sonreí guarda el dibujo junto a mis cartas donde sé que mi hijo lo encontrar algún día. Cada día mi cuerpo me recuerda que est cansado. Los pasos son más lentos, la respiración más corta, el sueño más profundo. Pero el corazón es sig despierto. A veces me late tan fuerte cuando escucho su voz al teléfono que pienso que aún puedo vivir muchos años.
Pero luego recuerdo que la vida no se trata de duración sino de plenitud. Y la mía aunque tuvo vacias estelina, lina de amor de recuerdos de enseñanzas, no necesito misya vivi lo suficiente para entender que lo importante no es que dura la vida, sino que denas veces uno siente realmente vivo. En mis últimos escritos he dejado pequeñas frases soltas, como semilas de pensamiento. Una dice morir no es irse cuidarse de otra forma, otra las madres nunca mueren solo cambian de lugar, y otra, la que me gusta cuando me recuerds no los, sonri porque en tu sonrisa seguir existiendo, las escribo no por mí, sino por él, para que cuando el dy mi fault, no sienta que me perdí, porque nadie pierde quien ama de verdad, el amor no entiende de cementerios ni de despedidas. Viven la memoria en los gestos en los silencios. He hablado con Dios muchas noches. No le pedo milagros solo tiempo. Tiempo para dejar todo en orden para que mi hijo no sufra. Para que mi edad me recuerde riendo. Le digo diga jamer cuando ya no si necesaria. Cuando mi ausencia duela menos que mi presencia. Y sin mi escucha. Por cada amanecer me despierta con un poco más de calma. Que el momento se acerca lo siento en los huesos, en la respiración, en la forma en que el mundo se avilta mes lento, mes blando. Pero no me duele. He heco las paces con todo. Esta tarde el mirar el atardecer, comprende algo la mort no bora lo que fuimos solo lo guarda en otro lugar. Y cuando lig mi hora no quiero que alegramos, sino gratitud por los días compartidos, por los abrazos dados, por las risas incluso por los silencios, por cada cosa tuvo su razón y si el amor sobrevivía todo entonces no habrá final. Cuando mi hijo venga la próxima vez, quiero mirarlo bien, con calma como si fuera la última vez. Quiero que sepa sin que lo diga, que me voy en paz. Que lo perdono que me perdono que la vida fue hermosa. We se logro de faral algo surso solo esta gracias por ser mi motivo para cuidarme tanto tiempo. Luego cuando se marchi, cerraré los ojos y escucharé sus pasos alajars pero esta vez no con tristeza. Porque sé que no ser un adiós sino un hasta que nos volvamos a ver. Y cuando es momento lig cuando mi corazón decide descansar. Quiero que el último sonido que escuchase el eco de su voz diciendo mam. Porque esa palabra few es y ser el centro de mi existencia. Todo empieza con ella, la alado puede terminar con ella. Leones instanti, mientras el mundo se apaglenamente, sé que no sentiré miedo. Solo amor. Nos que te tempo ha pasado desde que le enterramos. Los días se sienten todos y lentos espesos sin color. La casa hul distinto, como si el air también supiera que no está. Mi quista entra a su habitación, todavía está todo igual. La manta doblada a los pies de la cama. El rosario en la mesa de noche el vaso a medio llenar. He intentado mover cosas, pero no pudo. Cada objeto se mi presa una herida abierta. Me siento en su silla isa que cruji cada vez que se me cierro los ojos. A veces me parece escuchar su respiración. Su voz bajita diciendem que no trabaja tanto que como algo quimit. Y en esos segundos de silencio, me doy cuenta de que el amor de una madre no se apaga cuando el amor solo cambia de forma. Ahora viven los recuerdos que no me dejan dormir en las cosas que me ansí sin palabras, en todo lo que me dio sin pedirme nada a cambio. Encontré su diario ayer, no sabía que lo había estado escribiendo. Estaba dentro de una caja de madera junta con algunas cartas atadas con un lazo viejo. La tapa dequia para cuando ya no esté. Dudé en abrirlo. Party de no quería saber que había escrito, como si leerlo fuera aceptar que realmente se había ido. Pero al final lo hice. Lo abrí con las manos temblorosas y comencé a leer. Su letra era igual siempre limpia, suave con esas curvas que parecía en abrazar cada palabra. En la primera página escribí hasta leyendo esto es porque no puedo decirlo en persona, pero no quiero que mi silencio salive lo que mi corazón grita sent un nudo en la garganta. No sabía si seguir, pero seguí. Cada palabra era como una caricia una punzada al mismo tiempo. Me hablaba de mí de cuando era niño de mis miedos, de mis errores. Me contaba cosas que nunca imaginé que pensara. De que me vi aljarm y no sabía chimo detenerme, que entendí que a veces el orgullo pesa más que el amor. Pero que nunca dejé esperarme. En otra página escribí si alguna vez sentiste que te fale, perdoname. Yo solo era una mujer intentando aprender a ser madre sin dejar de ser persona. Y he entre esas líneas comprendí algo que nunca hablé querido aceptar. Que yo también la había herido. Que en mi silencio hubo crueldad, que en mi distancia hubo cobardía. Siempre pensé que era ella quien no entendía que era yo quien tenía razón. Pero ahora sé que ambos estamos rotos y ninguno supo cómo decirlo. Leí cada parte de diario como si estuviera escuchando su voz. Me hablaba del amor, del tiempo de como aprendí a perdonarme antes incluso de que yo lo intentara. De que me amaba en mis ausencias, en mis enojos, en mis silencios, que cada noche antes de dormir, le pedí a Dios que me protegiera.
Quisumer miedo no era amor sino er sin que yo supiera cuanto me amaba. Y en ese momento mientras leía sentí que algo dentro de mí se rompía para siempre. Lore como no lo hacía destinino. Lore por todo lo que no dije por los abrazos que no di. Por los te quiero, que me guardé por orgullo, lor hasta cuidarme sin fuerzas y cuando por fin me calmé, algo cambié. Ya no era culpa lo que sentí era gratitud por, a pesar de todo, ella me ami sin condiciones, pasé toda la noche leyendo, en una de las últimas páginas, hablaba de su nieta, de que clivaya en ella la misma luz que yo tenía de niño y quiso la llenaba de esperanza. Tal vez escribí que la vida me dio otra oportunidad de amarlo a través de ella esa frase me desarme. Miré a mi hija dormida en el sofá y entendí que mi madre seguía en su sonrisa en su forma de mirar en su manar de cap con esa ternura que me recuerda ella, en ese momento supe que el amor de una madre nunca desaparece, simplemente se transforma, se extiende a través de generaciones. Al amanecer, terminé el diario. La última frase me acompaña toda la vida, o si algún día dudas de mí, cierra los ojos. Estoy en el viento que toca tu cara en la voz cuando dices sigas. No me busques en el cementerio skamente. Lo seré con las manos temblorosas y lo abraza contra el pecho. No había tristeza en mi solo un silencio profundo, como el que se siente cuando el alma se reconcilia con algo que llevaba demasiado tiempo doliendo. Esa mañana lavé el diario al jardín. Me sentí bajo el árbol don solía sentarse ella y comencé a hablar, como si pudiera escucharme. Le conté de mi vida de lo que había cambiado decimo mi hija me hacha reír. Le pedí perdón por no haber sabido escucharla, por haber malhallado tanto. Le di las gracias por no rendirse conmigo, incluso cuando yo le empujaba lejos. Y mientras hablaba una brisa suave me acaricia el rostro. No sé si fue coincidencia, pero sentí que era su manera de decirte escuchao. Me quedé ahí enredo, en paz con la certeza de que no se había ido del todo. Desde entonces cada vez que la vida se me es pasada, vuelvo a leer alguna parte de su diario. A veces solo una línea basta para devolverme la calma. Me enseño más mierda cuiva y eso es lo que mis jul y al mismo tiempo mos consuela. Porque entendí que el amor no se acaba con la muerte, simplemente cambia de idioma. Ahora la escucho en los silencios, la veo en los pequeños gestos de mi hija, la siento en los días buenos y en los malos. He aprendido a vivir con su ausencia como quien aprende a vivir con una cicatriz ya no sangra, pero nunca deja de sentirse. A veces cuando cocino su receta favorita, juro que lo hago de ser, falta sal. Cuando me miro al espejo veo sus ojos en los míos. Cuando abrazo a mi hija siento que le abrazo también a ella. Todo lo que soy lo que fue lo que se reliva su hila. Wonk su vazia no esta, su amor me guide en una forma más silenciosa, más pura. Undele mi hija me pregunta pop, you la abuela te enseñó a querer tanto, no supe que responder. Solo la miré legsi y también me enseña nunca es tarde para decir lo que sientes. Entonces la abracé fort, y en ese abrazo entendí que la historia que empieza entre mi madre yo no termina con su muerte. Continúo en cada acto de amor que soy capaz de dar. Ella me enseña amar incluso cuando me dolía hacerlo. Ahora entiendo por qué escribía tanto, no era solo para recordar para dejarme un mapa. Un mapa de cimo volver a amar sin miedo, decimo perdonar, decimo seguir cuando no cree que yo no pude mías, y cada vez que me siento perdido, leo sus palabras y encuentro el camino. Porque aunque no esté su voz me guía, hoy mientras que la tarde cierro los ojos y puedo imaginarla una vez más sentada en su silla con esa sonrisa tranquila. Ya no la veo como antes, con nostalgia o con dolor. Ahora la siento como parte de mi respiración en mi calma. Y me doy cuenta de que no necesito verla para saber que esté conmigo. Su amor no mire solo cambia de forma. Si pudiera hablar una vez más le diría mam. Ya no hay silencio entre nosotros. Ya te escucho ahora por fin sé que ente mi amaste. Y en ese instante sé que la Samaria porque esa es la paz que siempre quiso para mí. Y así termina nuestra historia no con una despedida, sino con un regreso. Porque cuando un hijo entiende el amor de su madre, todo el dolor se convierte en gratitud. Y la vida de pronto vuelve a tener sentido.